Dragons. Alors, Génie Dragon en troisième position pour l'instant. En première, les Dragons de Fer. En deuxième position pour l'instant, les Pagailleuses de l'Entraide. Alors, nous avons la première course se termine avec une victoire des Dragons de Fer, suivi de Génie Dragon et des Pagailleuses de l'Entraide de 9 à 11. Et finalement, les Pagailleuses de l'Entraide. Une bonne main d'applaudissements, mesdames, messieurs!